Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Aulia Asari Nanisi, mahasiswa Profesi Nurse Universitas Jenderal Ahmad Yani Yogyakarta. Hari ini saya akan melakukan implementasi keperawatan kepada pasien dengan diagnosa keperawatan bersihan jalan nafas tidak efektif. Implementasi yang akan saya lakukan yaitu batuk efektif. Sebelum saya melakukan implementasi, terlebih dahulu saya menjelaskan sedikit tentang batuk efektif. Jadi, batuk efektif itu merupakan batuk yang dilakukan secara sengaja guna mengeluarkan sekret maupun dahak yang dapat mengganggu saluran pernafasan. Untuk tujuan dari batuk efektif itu membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret dan juga mengurangi rasa sesak nafas. Sebelum ke ruang pasien, saya terlebih dahulu membaca catatan rekam medis pasien, menyiapkan alat, dan juga melakukan 6 langkah cuci tangan menurut panduan WHO. Setelah semuanya telah siap, kita siap untuk ke pasien. Permisi Ibu, selamat pagi. Ibu masih ingat dengan saya? Sudah lupa. Perkenalkan Ibu, saya perawat ASA. Jadi saya perawat dinas pagi yang berjaga dari jam 7 sampai jam 2 siang. Nanti yang akan merawat Ibu. Ibu boleh cek gelangnya? Benar ya dengan Ibu Ibu sendirian? Kalau keluarganya pada pulang ya Bu? Oh iya. Ibu keluhannya hari ini gimana Bu? Sudah mereda, Tinggal batuk. Kemarin kita sudah kontrak ya Bu, akan melakukan batuk efektif. Karena Ibu kan masih batuk terus masih sulit untuk mengeluarkan dahak ya Bu. Iya, jadi hari ini saya akan mengajarkan Ibu untuk batuk efektif dan juga nanti sekalian praktek ya Bu. Ibu bersedia? Ya. Sekitar 5-15 menit saja ya. Saya tutup tirai terlebih dahulu ya Bu. Ibu, yang pertama itu dalam batuk efektif kita tarik nafas dalam terlebih dahulu ya Bu. Tarik nafas dalam selama 3 kali. Tarik lewat hidung, tahan, hembuskan lewat mulut pelan-pelan ya Bu. Ibu, sekarang kita latihan terlebih dahulu ya Bu. Permisi, pakai bantal ya Bu. Ya. Kita latihan tarik nafas ya Bu. 1, 2, 3, tarik nafas lewat hidung. Tahan Bu, 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut pelan-pelan Ibu. Tarik nafas lagi Ibu. Tahan, hembuskan pelan-pelan lewat mulut Bu. Tarik nafas lagi Ibu. Tahan, hembuskan pelan-pelan Bu. Nah, nanti yang ketiga, ketika kita menghembuskan nafas, kita langsung batuk saja seperti ini ya Bu. Itu ya Bu. Nanti saya akan tampung di kotak sputum. Seperti itu ya Bu. Iya, sekarang kita bisa mulai saja ya Bu. Iya. Sebelumnya Ibu minum air hangat terlebih dahulu ya Bu. Kita mulai ya Bu. Tarik nafas, 1, 2, 3, tarik. Tahan, 1, 2, 3, hembuskan pelan-pelan Bu. Tarik nafas lagi Ibu. Tahan, hembuskan pelan-pelan Ibu. Tarik nafas lagi Ibu. Tahan, hembuskan pelan-pelan Bu. Saya langsung batuk. Kita lap dulu. Jadi Bu, itu tadi batuk efektif. Ibu bisa melakukannya nggak cuma 1 kali dalam sehari, bisa 1-3 kali ya Bu, untuk memaksimalkan keluarnya dahak. Ibu, gimana perasaannya setelah dilakukan batuk efektif? Senang. Rasanya gimana Bu? Alhamdulillah sudah lega. Nanti diharapkan Ibu bisa menerapkan ya Bu, biar dahaknya keluar secara maksimal. Ibu, kerjasamanya sangat bagus ya Bu. Ibu, saya harus kembali ke ruangan. Sebelum saya kembali, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Nggak ada. Ibu, nanti saya akan kembali lagi jam 12 untuk memberikan obat ya Bu. Ya, kalau gitu saya langsung ke ruangan ya Bu. Ibu selamat istirahat. Selamat pagi. Terima kasih. Ya, permisi Ibu.